Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia resposta ona ba membru CPLP katak, nia la iha tempu atu lidera misaun pás iha Guiné-Bissau. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kuarta ne'e. Xefe Estadu dehan, foin lalais nia simu informasaun liuhusi reuniaun online, membru deside Prezidente lidera misaun pás iha Guiné-Bissau. Maibé Prezidente resposta ona, nia la iha tempu atu bá. Informasaun reuniaun online ministeriál sira propoin ha'u atu bá Guiné-Bissau, mas la fó resposta tiha ona, ha'u la iha tempu, la iha tinan atu bá. Tanba situasaun iha Guiné-Bissau mós demais ona. Uniaun Afrikana suspende tiha ona membership Guiné-Bissau iha Uniaun Afrikana. I ha'u hatete CPLP labele halo menus duké ida-ne'e. Guiné-Bissau tenke hetan suspensaun hosi CPLP. Sira halo golpe beibeik, golpe beibeik. Eleisaun ne'e la'o di'ak, povu vota. Derrepente, prezidente bele hatene nia lakon eleisaun ne'e, inventa golpe. Ke golpe ne'e kontra nia. I entaun, postu kalai. Para depois sila. Militár bele bá ne'e, militár nian. Prezidente Repúblika Guiné hatene eleisaun nia lakon, nune'e inventa golpe. Golpe ne'e kontra nia, tanba ne'e prezidente la iha tempu atu bá iha ne'ebá. Emerenciana Pinto, STL News.